Боккуойа эдэр сааһыгар колхуос бары үлэтин кыайарынан-хоторунан, куруук түбүк үрдүгэр үлэ ыараханыгар сылдьарынан, били ырыаҕа ылланарын курдук өрүү бокуойа суох буолара. Кыайыы сылын күһүнүгэр Боккуойа сүрбэ биэс сааһыгар Чурапчыттан төрүттээх, сүрбэ сыл аҕа Байбал Яковлевка дуруусканан кэргэн тахсар. 1952 сыллаахха Тааттаҕа көһөн кэлэн олохсуйаллар, сэттэ оҕоҕо күн сирин көрдөрөллөр. Кыыһырбат үчүгэй эбит диибин бэйбэрэ. Олох кыыһырар баар буолан убарыыра. Унаан. Киэҥ холку буола. Киэҥ холку буола. Этэ баа диэн. Аһара миһиэхэ наада хайаан диэн. Ээ саардахатына ыарыйдыбыт диэн сыта биһимэ. Олох хамнана сылдьар. Аны бэйэ хаампат да буоллаххытына олорго ыһытагыт сэрээккилэни Эбээ Боккуойа уус бэрдэ уруһуйдьут айар куттаах киһи. Олоппоһу остуолу уһанан таһаарары ыраахтан ылбата үһү. Туос иһитинэн оҕолорун сиэннэрин билэр дьонун толору хааччыйбыт. Ииһэ оҥоһуга төрөөбүт күнүгэр дьоҕус быыстапка буолан сэҥээриигэ турда. Үйэ саастаах ытык киһи өйө-санаата чөл араадьыйа биэриилэрин көтүппэккэ истэр, оҕолоругар сонун оҥостон кэпсээн тоһуйар. Өйбүн сытыылаан уонна аралдьыйан ырыабын өрүү ыһыктыбаппын диир. Көрсөрө түстэхпинэ көрөбөтөхтүү туттабын, кэлэн эрэ астахпына кистии саба көрөбүн. Бүгүн мустубуттар үгүспүт арааһа 100 саастаах киһини бастакыбытын көрөн бу дьоро күнүнэн эҕэрдэлээтибит. Улуус баһылыга Михаил Михайлович үрдүкү салайааччылар Владимир Путин, Айсен Николаев эҕэрдэлэрин тиэртэ, үйэ саас диэн ытык бэлиэни туттарда. Халыманан, Хаҥалаһынан, Тааттанан тэнийэн олорор кыргыттара үөрэ, долгуйа эҕэрдэлээтилэр. 100 саастаах ийэлээхпин диэтэхпинэ киһи барыта соһуйар, дьоннор наһаа соһуйар, ой диэн наар соһуйан истээччилэр. Уонна наһаа үчүгэй олох бу ийэлээхпин, 100 саастаах ийэлээхпин диэн. Эдэр эрдээнэ омону оҕорор этэ, уруһуйдуур этэ. Аттары уруһуйдаан уруһуйдаар этэ, уруһуйдуур этэ. Пластилинынан тугу омону оҕорор этэ. Оҕолорунан дьоллоох сиэн ситиһиитин хос сиэн минньигэһин билэр Прасковья Петровна 100 сааһын көрсө хос сиэн уол саҥа киһи күн сирин көрдө. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.